Anochi mi ta presentando e segundo fase di mi solo show akinan na Mana. E ta yama Interlazado, Pasado, Presente. Dus Mana i Pancho German a invitá mi pa mi reflekshoná den loke ta nos pasado, papiando di kinan di museo, di artefaktonan, pero tambe pa e un reflekshon poétiko ku a wòrdu realisá den obranan di klei, trahá na Terrafuse, danki na Terrafuse. I e obranan aki nan ta reflekshon òf símbolonan di simia i di frutonan, papiando di unda nos a bin i kiko ta eigenlijk nos origen manera hende, pero tambe papiando no solamente e lasonan di antepasado, sino tambe e lasonan ku nos ta haya awe presente. Spesífikamente tema ta di kumindanan, dus e simianan ku bo ta bai opservá ta simianan di kuminda òf raisnan di kuminda. Nan ta kumindanan ku si nos antepasadonan a usa òf simianan ku a bin dor di traspaso di lamannan. Por ehèmpel, kumindanan di Middle Passage, sklabitut, i tambe kumindanan di origen ku nos ta ku tin aktualmente estudionan puntrando nos mes kiko nos hendenan tabata kome i kon nan tabata ta. E reflekshon di pasado ta importante, pero tambe nos tin ku puntra nos mes kiko esaki ke men pa nos, nos origen i nos konekshon ku otro. I esei ta un tema spesial den mi obra ku ta empatia. Papiando no solamente den echonan, sino ta kere ku nos mester reflekshoná den nos konekshon ku tera, nos konekshon ku e mundu aki, i si bo pensa esei, nos ta konektá ku nos antepasado den no solamente kuminda, pero den hopi kos. E proyekto aki no ta solamente enserá e eksibishon kinan na Mana, sino e tin ku ber ku mi residensianan ku mi a hasi na Puerto Rico, na Mexico e aña aki, na unda mi ta studiando loke ta kuminda i arte. I den esei mi práktika artístiko ku klei tambe a bira mas elaborá pa bisa, pasobra mi kier a traha vessels pa por sirbi e kuminda òf kushiná e kuminda, kual mi a logra na Puerto Rico. I dus loke mi ta mustrando akinan ta mas poétiko, e ta mas kultural i e ta mas manera un instalashon pa papia ku loke tin e artefaktonan kinan na Mana tambe. I ademas di e proyekto kultural, mi tambe lo tin proyektonan komunitario na unda mi ta invitá hendenan i bishitantenan i komunidatnan pa bin papia di kiko ke men kuminda pa nos, resetanan no solamente tradishonal, sino reflekshonando atrobe riba e origen i nos konekshonnan. I al final di aña nos lo tin eventonan di kuminda, pasobra ademas di traha obranan ku ta keto, nos tambe ta mi tambe ta trahando un hòfi na unda mi ta kresiendo e simianan aki manera batata dushi, maishi, maishi rabo, etcetera. Lo bai tin den parti dos tin eventonan i tambe tin aktividatnan komunitario. Dus mi ta invitá hendenan pa bin kontaktá nos, kontaktá ami via mi social media òf kinan na Mana pa nos por kompartí loke ta resetanan, kon nos por usa nos kumindanan, nos kos ku ta krese den nos tera pa por traha nos resetanan i kòrda kuminda ta kultura.